Idee tuli natuke sellest, et Lisette ja mina siis jagame stuudiot ja nagu stuudioaasastel ikka on omad jutud, mitte ainult siis kunstialased ja kuidagi see sealt välja koorus, ma arvan, sellisest isiklikust elust see selline arvastuse teema. Ja hiljem me siis kaasasime Kerli, kes siis andis sellele rohkem võib-olla sellest laialdasemat konteksti. Ja minu kaasamine tuli alguses Lisette poolt ja tegelikult ta natuke on selline justkui nagu sõbrannade näitus, et Lisette pöördus minu poole, me siis rääkisime nagu armastusest üldisemalt ja oma isiklikest lugudest. Ja paratamatult ka sellest, et kunstis on justkui väga kitsch rääkida armastusest ja kujutada armastust. Ja kuidagi oli nagu selline natuke protestiv tuju neid müüte nagu murda, käsitleda armastust, rääkida armastusest ja seda täna ka siin nagu näete. Sest lisaks veel seda, et tegelikult ju paljud, me küll ei taha kunstis rääkida armastusest, aga paljud teosed on tegelikult ikkagi tõukunud armastusest, et enamus teosed minu arust ikkagi kunstnikal on kuidagi tõukunud, isegi kui sellest ei räägita. Ja. Millegi pärast on selline nagu vajadus selliseid teemasid nagu peita, et kui ma ka nagu uurisin see armastuse teemat, siis lõppude lõpuks see on elukandev jõud, see on see, miks me üldse midagi teeme päeva lõpuks. Ega kunstjõud sünnib mõnes mõttes armastusest. Ja kui näiteks filmi, kunsti või muusikat vaadata, siis seal armastuse teema on nagu väga tihedalt kajastatud, aga kunstis me kuidagi nii tihti seda ei näe, et siis tekiski sõike konkreetne soov, et võikski siis konkreetselt ja ausalt rääkida armastusest ja ka sellest valust, mis armastusega kaasneb, nendest tugevatest tunnetest, nii siis headest tunnetest kui ka negatiivsematest tunnetest. Mm-hmm. Ja võib-olla alguses me kõik olime mingis sellises positsioonis, kus oli just nagu süda nagu murdunud või me olime mingisuguses perioodis, kus ei olnud sellest suurt armastust meie elus. Et see on ka huvitav, kuidas näituse protsess tegelikult võtab üle poole aasta aega ja selle aja jooksul muutuvad juba enda sees nii paljud mõtted ja tunded ja perspektiiv. Et kui armastust ei ole, siis on natuke sellest tunne, et see on mingi nõme asi, et miks ta üldse peab olema tahaks, et elu oleks väga palju lihtsam, kui seda ei oleks. Aga siis kui ta on, siis on väga tore. Aga samas ma tunnen, et kunstnikuna see protsess on palju viljakam, kui sul ei ole just tollel hetkel seda armastust. See igatsus. Jah, et siis sa suudad nagu panna sinna lõuendile või anda edasi oma tundeid kuidagi palju tugevamalt võib-olla. Ja need tööd ka räägivad suuresti sellest igatsusest, ka nagu igatsusest puudutuse järele, igatsusest koosolemise järele. Ja võib-olla kaasakse kunstimaastikul väga palju on tänapäeval armastusest juttu, aga just hästi selliselt nagu negatiivselt, et kõik on nii üksikud ja kõik on nii masendunud ja kõik on nii tehnoloogiline ja kuidagi see päris puudutus on ära kadunud ja päris side. Et nii-öelda juurde juurde tagasi tulemise näitus siis võib-olla. Ma arvan, et võib-olla armastuse teemaga on see ka, et see on selline teema, mis võib välja kukkuda üsna imalalt. Mm-hmm. Et seal on nagu mingid omad piirid, millest sa ei tohi nagu üle minna. Ja hirm kukkuda kitsi. Et ma arvan, et see on see, et me kardame seda kitsi ja kämpi nii palju. Ja teine asi on ka nagu see, et kui te ei kaasakine kunst just kui by default või et ta peaks rääkima mingitest sõsistest sotsiaalsetest teemadest, ja rahvusvahelisel skaalal jälle rääkides, siis kindlasti räägitakse, aga palju räägitakse võib-olla just nendest teemadest, mis just kui on nagu pinnal, nagu LGBT plus ja nagu sellel tasandil rohkem ja armastuse vabadusest. Ja ma arvan, et see on väga tore, et 2024 Eestis on armastusvaba ja kuidagi saab kohe tähistada sellise suure armastuse näitusega ka seda sündmust.